kai ho. Ya phu. Yo. Lapu bang mal si plengtirlo. Subscribe tha de. So, don atum, non abang ke school hem an nangleng-etlo yo. Yo, lapu student abang sel school soma. Lapen yo, itum puja ta pulo tangte. To, nangpaklang bompo de, nangtum aphanta. Non si nangleng lang. Non a-time lo pulo tangte 11 o'clock sose chetlo yo. Ber-olo. To dak pen ma kam dokok mati di. Masi nangdun longledetlo. Arleng dolo. No, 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 no. Ja, suno to. Ha? Suno la sar atum. En jo. La puja akolom yo. Langme yo. To, ja. Suno. Hala sar atum han thon no. Ate dundelo ma. Dunno. Dun hai he bo. Puja he. Ha, phere na lo. Ya ho halatum ta lason ai selo. Da, suno. Hem nangdunjuipo mante. Ha? Hem nangdunpo. Dundelo to. Don atum. Ne si atum mi hala dot pen hai ta namdamlo. Ne le yo. Sar han pidundelo ma? Ha? Pi ha? Ne han seng pa piam to. Nang si pidam nangpo mati. Nang si ante lo charli bang bo. Hem damnang mante. To, non ne hem damthulang de ho. Bang dundelo puko yo. Teachers Day arni ta. So, don atum, puja han hedi hem nangthondun-et jat-et pen. Non abang yo, achar chonam dai pu ya lo, aparni si vanpo hedi ikdet lasi non bang hako chonam damthu pu ya lo. Han ave mati di an chothekthedet titi alam abang ke lapen, oh, pini thulok thu ke 36 de. Yo, arni ke so thulok thu ke fire nampo. Oh, thiranglo, thiranglo. Pulo ma lason le ho. Kam choklem un-e, jat choklem un-e ta. Ante to, nangpaklang pon bompo lapusi non abang ke achar namdamlang de. Lapu bang super bad yo. 1 hour later. Achar namdam pen nangleng le. Lapen kagorom abang lo pulo tangte chethan jo phlot lo. En don atum non abang ke yo lapu hem sore hedi, ok nai prize piloklo. Lapen yo lahai ta ongho la. Apa mo ne hala achar namdam humo hedi, achar ta namdamlo masi ok te he van chom pu ya lo. Fish he, lang ok he. Van chom lapen bang he. Oh, an chothekthedet titi la ok ave te hedi. Non abang ke lang chinglu dam, lang jat lang pare, an chopo. Alo, don atum, pini gorom nai lo. Fire nampo thiranglo, pini thulok thu ke. Kagorom aling la le. Yo, pu background lo pulo tangte. Yo, netum abo ta. Ha? Se hok hok den ma. Kali lo yo, ini lo yo ho. Ding nong na. Yo. Pinir e, ni pupu e. Later. An chopo pu ya lo yo, non bang lo pulo tangte. Yo, la puja bang an choloklo. Ja kopi ahan lo ko? Alu han. Pare? Avelo? Pare, ok jam la. Ok ma? 2 hours later. So, okay, don atum, apa mo bang hedi, an chotangdet, ajat tangdet pen, non abang ke waterfall an jui damji, plus abang ke hen up tanai chochori pu ya lo. Lapen hedi, hem ahan ta cho-onglo pu ya lo, alu dali, kaita alu dali, mati di, masi non abang ke hen up he, hen up chovan upo lapai cholang pu ya lo, chomepik an ining dokpik an. Ining dok lo sita amat hedi apor bang avedet titi ma, amat kachongthum dam bang he, apor chelongledet titi lalo. Non abang ke lapu ne lok han inghong koklo yo. La ne lok vanglo te kedam pon ke. Lang ta chinglu vangtunglo he, athe gorom pik mati. Lalo. Neli laso chosma han theklonglo pulo neng tung. Anu. Da. Da, tau chethamo. Anu, anu, poster lo. En don atum, la shampoo abang kenangsot lo dei. Athema ha waterfall along si dei mati di. Setet thilo hadak kapale dei. 11 minutes later. Don atum yo adim along an abang nangleng-etlo yo. Oh, bike thulok tu ke. Pa oh, phreng lang. Kalang lo ongdung an. Arleng amo ta hedi. Amo ta kedamtang atum ta dopiklo seta non he ongpik lang. To the nangpaklang ponpo dei nanglitum aphan ta. To nangdunnon. Yo, pu ne lok kedam bomlo. Ve don atum yo, non abang lo pulo tangte hen-o ve chorloklo. Lapen abang e, ne abang e, hen-o papangrum dun ning yo. Lapu ne lok abang si chor yo. Ongpik an, ongpik an. Ake joi pen de lake, ake, pine apoisa pen ali, jat pen ali. Wah, kagorom he. La-an chepaduk pensi, non abang ke abag abang full full lo yo dei. Kethom ta la ta lo. Ke la ta lo yo. Lapen abang ke la hen-up nang en nangkangthum abang hedi. Ake joi lo la abang ke. Lapen hai, hithi malom le chonam puson te hedi. La kom nai seta, 400-500 bak ke, ne ke nangkoi po. Ha hithi malom le nam te, ko-an bak eni la? Lason lo. 400-500 di? Five lo. Oh, lake di la-an bak nang pulo ke. En don atum non abang lo pulo tangte waterfall. La nanglitum nangchonghong dun ding ko mati di, lasi nangpaklang ampo dei nanglitum aphan ta. Tangte nangdunnon, non abang direct ha waterfall lo. Yo. A few moments later. Don atum non abang langpo mante. Tangte one, two, three. Oh, lake ho. Ya pu. Yo. Koson lo, langme-o di, tangte neta adung an dun lang de non abang ke. Dah. Oh, wah, adim dulok ke di ingsampik an lapen bang domepik lapen do lang achingju ta. Langmepik an lake West Karbi Anglong lo de ho. Netum pen hedi hello hello. Lo tempo dolo ma. Okay, don atum non abang ke yo hem damlo yo. Lapu abang mal si pleng tir. Tirlo yo. Puta lo. Tangte mo hadak an le chetong nang de ho. Lang chinglu-et jat alo non ne. Oh, bhai. So, don atum non abang kedam thupo pulo yo, lapen yo. Vek thai jat thai lo. Kalang lo laso dak ke vang he. Oh, ephang. Pen ekeng thulok thuke anot he hiduk-et pu ateng lo. Yo, ekdom lo. Arleng pik mati amatsi nai sun mati di avet ta lapu isi, lapu isi lo mati. Amatsi avet ta ongdung lo yo ma. Ekeng abang ke, pinan lo. Non abang ke hem chingjok pu, pulo to. Te mo ha hem lengthu-et nangpaklang thupo dei ho, angton nang ta. A few moments later. Don atum yo, apa mo neli van he, ha inglong pen he. Laso ahen-o ahan lo, labang lo pulo tangte. Lapen achar ta hedi, laso hen-o apor ma lo. Lapen abang ke, apa mo ne halapu inglong pen vanglo amat hem hedi, emek nangjanglot mati amatsi nonsi thorlang, amat hem asor atum abang an. अबे जल्दी बोल। An cho thai thai lo amatsi inutvet lo yo. Non abang lo pulo tangte hedi, anke Lapen hem asor abangke amek ta esu mati diya masi amek jang dam-etlo. Masi amo haladak waterfall along abang lo pulo tangte di. Eson alam abang ne ningje ingtung-o. Haladak abang la hedi horop bong to la ajat, horop bong, anke sisa lahai hedi dopik masi ladak abang isi pen abangke sapha nangpo, mane clean nangpo, adhok atum ke hormu vanpo, mane ladak si var tekang-o ti mati diya masi labang mane sapha-et asonte di, adim ta langme chet lang pu ya lo neli kipu dam po abang e. Mane adim, hala a waterfall abang hedi langme-o he, ajat seta halahai hormu, la kopine ne plastic lahai hedi, ekdom mat ho. Masi hedi langno daklo. Te to, ne vlog sen te la-an avelo de, lapen langmesen pulo tangte like nang de, lapen subscribe abang hedi, subscribe tekang vek o. Te to, bye bye. Love you.